Sam 10-na. Thudik a vaihawm ngetna. Toupa aw, bang achia gamlap lapia ding nak na hia, bang achia mangbat lai bang a kisel nak? Mi gilou salou kisaktheihna ziakin mi gentheite delhin a om uhi. A thil gilou ngaihtuah khiakte uah amau mah awk uhen. Mi gilou salou in a lungtang utlam a suang. Mi huaiham in Toupa a paikhia a, a musit hi. Mi gilou salou in kisaktheih melpu in a ngaihtuahna ah Pathian a om kei a chi hi. A ngaihtuahna tengteng tuh Pathian a om kei chih ngen ahi. A omdante tuh chiklai peuhin leng a kip a, na vaihawmnate tunglam a gamlapi ah a muh bat louh ah a om hi. Amah doute tengteng lah a nuaisiah mahmah ngala, a lungsimin ka ling kei ding, khang tengteng tanin mangbangin ka om kei ding a chi hi. A kam hamsiatlouhna, a khemnate, engbawlnate in a dim a, a leinuai ah thil hihkhelhna leh siatna a om hi. Khoteng ah guktanna munte ah a tu zel a, mundai ah khelhna neilou mite a that zel hi. A mitin tasam mite a guktanna khe hi. Humpinelkai in a kua a guktan bangin, aman mundai ah a guktan zel hi. Mi tasam man dingin a tang zel a, mi tasam a man ngei a, huchiin a lenin a kaimangsak nak hi. A bokkhup a, a kun a, bangmah hihtheihlouh mi hatte uh hihpukin a om nak uhi. A lungsim ah Pathian in a mangngilh ahi, a mai a sel a, chikmah chiangin a mu kei ding a chi hi. Toupa aw, thou inla, Pathian aw, ka khut likin. Mi gentheite mangngilh ken, bang ziakin ahia mi gilou salou in Pathian a muhsit lungsim a na phut kei ding a chih nak? Muhzaw na mu khin tham a, na khut a thuk ding thil hihkhia leh hihvuina na en a, mi gentheite na kiangah a kikemsak ua, pa neilou panpihpa na hi. Mi gilou salou ban sutan inla, mi gilou gitlouhna zongkhia in. Na muh hetlouh mateng Toupa tangtawn tangtawn adingin kumpipa ahi a, namte amah gam apanin a mangthang uhi. Toupa kingainiamte deihna na ngaikhia a, a lungtang uh na kisiksak ding a, a bil un leng na zasak ding hi. Pa neiloute leh nuaisiah a omte leitung min a engbawl nawnlouhna ding un a vai uh hawmsak in.